Shalom. Huriani Tuhata neng mula tama perminggot tadi Arianon di bahani tapara di marohan ang dohot pikirata. Tapuji matuhata mari de mahita sian buku Eden nomor 586 ayat sada sahat rodi ayat dulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Hisapa mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusunadingkan na semangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagogo otai, olopo kamu madebata ni si Jakob, haleluya. Haleluya.
mahita. Ale Tuhan debata suri matod di parbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsiaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot tami na hehe rohami musesian namate. Songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amin. Mari de mahita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion imana dienet sian buku 5 Musa biddu pa 20 aluhon ayat sia. Pahoton ni Jehova mariho gabe bangsona na badia songon naung niwarihon na tuhohian molo tung dirado tiho akatona ni Jehova debatam jala marparange ho diaka dalanna. Atong rak mangidogogo mahita tuado pan di debata mangulahon patik nai. Dan tuan debata saya pargogoi mahami mangulahon na bar tu patik mi. Amin. Mari di mahita. Tato poti mado sata tuado pan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suhato dosan pardenggan basa doho jala ro di saliling nileleng do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jodoh hami mardosa marado poko jala jodot husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehova, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan di dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehova,
Nunga diarsahi hoa marhite sian akka dosam, jalan nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatomu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalosim, ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasanga pemadi debata na digijang. Marete mahita. Epistel di Minggu Tasadarion, imana di Enesian Tolu Musa bidu 20, mamuk kamesian ayat sada, saat rodi ayat pitu, tajahama namar sikat soring. Dungi romu sehatani Jehovah tusi Musa songonon. Ahu sadiri pe menuju bohikku mangalojol masih songoni jalan maniap ponibana siat tonga-tonga di bangsona. Ala naung nilehona sian pinoparna tumolok asa para muto ning anakku nabadiai dohot paleahon guarhu nabadiai. Ahu sadiri ma manujo bohikku mangalojol masih songoni dohot mangalo dongana samarga. Ahu huhut maniap ponibana siat tonga-tonga ni bangsona rap dohot sudena manghihuton parmenanonna akan marmainan manghihuton imada tumolok. Dibaheni ikon parbadi amuna dirimuna asagabe akan abadiai hamu ai ahu do Jehovah debatamu nai ido sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jalan no piopsa. Amin. Marete mahita. Nama Tuhan
tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nirongata sa haporsyaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman at tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siyato di porbadia, adorak suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati tarpasal doiba na di hao pinarsilang, na tuat tubanua toru ding bitanom, na mulak mangolo di arpa toluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot tamate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, dohot dihasesahan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangolu sogot daging halak nong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabigema ede pujian sian pungan kor ina Debora, laos dilanjut tema sian pungan ama kantata Gloria.
Tapi gema tikting ni huriata. Tikting Minggu 12 April 2026. Sada Rumawi Guarne Minggu. Guarne Minggu sadarion ima guasi modogeneti. Dohot topik minggu mangolu di bagasan parange nabadia. Dua Rumawi nama ragam sada. Danak nasorang. Di hari Jumat 10 April 2026 nunga di basa-basa hotu hatta sada danak boru di keluarga ni Amang Doni Samuel Pasaribu, Inang Elizabeth Dewi Pitriani Selain, Sian Uik 10 NRJ Sadawalu Tolopat, Hipas Dodak Danaki Rap Dohot Natorasna. Dua ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 12 April 2026, gabe ruas ni huriat tama keluarga A, Amang Antonio Bobby Artosi Majutak, Inang Angel Repina Teresia Napitupulu, ruas daftar ulang nama jalo pasu-pasu per Pabagason di HKBP Tangerang Kota tanggal 8 Februari 2025 nang Salpu. Alamat Poris Residen Blok C8 nomor 20 Weksia NRJ Sadawalu 52. B. Amang Ricky Paulus Parningotan Hutagaol, Inang Teresia Suryani Rap Hitauli Marpaung, Rap Dot Sahalak Yanakon Nasida Rosian HKBP Menteng Resort Medan Tenggara Distrik 10 Medan Aceh. Alamat Kioski Residen Kenangatolu Blok Asia Cipondo Sian Uik 12 NRJ Sadawalu 5 C. Amang Effendi Siburian, Inang Derma Sirait, Rap Dohot Sahalak Yanakon, Nasida Rosian HKBP, Punguan Nauli Resort Laihole Distrik Onom Dairi. Alamat Gang Berlin Onom nomor Sarasopat, Kelurahan Lebak Wangi, Sian Uik 20, NRJ Sadawalu 54. D. Amang Lamhot Sudiarto Naibaho, Inang Solita Saragi, Nasida Rosian HKBP Immanuel Resort Immanuel Dumai Distrik Tolupulu Riau Pesisir. Alamat Jalan Mahogani Blok A20 nomor 10 Tolu Poris Wik 26 NRJ Sadawalu 55. Tolu Rumawi Tikting Pabagason Tikting Paduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Pabagassoma Tulus Prayogi Pardosi, anak ni Amang G Pardosi, tubuh ni Inang M Boru Purba, ruas HKBP Damuli, Resort Kuala Selatan, Distrik 10 Tolu Asahan Labuhan Batu, Dohot Orwana, Nia Sinta Wahyuni Pakpahan, Boru ni Amang Bonor Pakpahan, tubuh ni Inang Rosleni Hutagalung, Uik 32. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Pertupolo di Patupa di hari Sabtu, 4 April 2026 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masu di Patupa di hari Sabtu, 10 April 2026 di HKBP Damuli, Resort Kuala Selatan, Distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu, masuk pukul 8 WIB. 4. Parjamita tamu. Sadarion Minggu 12 April 2026 nama kebasi permingguan pukul 10 WIB Ima Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH Pendeta Pensiun. Saluhut ruas parhalada dohot Pangulan Agot Tiki Pasahaton Maulate di Pakobasion Nasida. 5. Pendaftaran sidi khusus. Di Patupa Huriat Tado Marguru Makatidakon Haporsian khusus Turuas Naung Marumur 20 Sadata Tugicang. Pendaftaran Mamuka tanggal 10 April 2026, 1-2 Mei 2026 Maringanan di kantor Huria. Onom Kompen Pangulan Agot Tiki. Di hari Senin 10 April 2026 Borhat do Pangulan Agot Tiki ni Huriata Madohoti Kompen HKBP Distrik 21 Banten. Maringanan di Gereja HKBP Paku Jaya, Resort Serpong, masuk pukul 10 WIB.
Pitu, pertukaran perjamita HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Minggu 10 April 2026 di Patupado pertukaran perjamita HKBP Distrik 21 Banten. Nama kubasi di HKBP yang Tangerang Kota Ima sada pukul 6 WIB Pendeta Surya Jomedi Napitupulu STH. 2 pukul 8 WIB Pendeta Yanti Kristina Simarmata STH. Tolu pukul 10 WIB Pendeta Dr. John K. Naibaho. Paupaton pukul 10 WIB Pendeta Badia FC Hutagalung STH. Pangulan Dagot Tiki HKBP Tangerang Kota. Naparjolo pukul 6 WIB Inang Bibel Pro bertaulu hutauruk makubasi di HKBP Citra Raya. 2 pukul 7.30 WIB Inang Pendeta Herta Epalina Manik STH makubasi di HKBP Kutajaya. Tolu pukul 10 WIB Pendeta Herta Epalina Manik STH makubasi di HKBP Perumnas Tangerang. 4 pukul sia WIB Pendeta Siol MC Mamora SSI Teol makubasi di HKBP Gading Serpong. 5 pukul 7.30 WIB Amang Pendeta Sardono Siburian STH makubasi di HKBP Lipo Karawaci. 6 pukul 10 WIB Amang Pendeta Sardono Siburian STH makubasi di HKB Lipo Karawaci. 7 pukul 10 WIB Amang Pendeta Sabar Manulang SPD makubasi di HKBP Letare. Satu hatama nama masu-masu Pakebasion Nasida. Walu ibadah jubileum 50 tahun HKBP Balikpapan. Sadarion Minggu 12 April 2026 Borak doa Amang Pendeta Sabar M Manulang SPD Madohoti Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo. Sia Bajar Pospel HKBP Cirarap. Sadarion Minggu 10 April 2026 di Patupa Pospel HKBP Cirarap do Bajar maringanan di pelataran parkir. Bajar di Patupa lawa mengalului dana tu pembangunan rumah dinas Pospel HKBP Cirarap. Tolu Rumawi Konionia pelayanan persekutuan. Naparjolo Bajar Remaja Dohot Naposobulung. Di hari Minggu 10 April 2026 di Patupa Remaja Dohot Naposobulung ni Huriat Tado Bajar Laho Manupahi haperluar dana tu parkeheon Remaja Dohot Naposobulung. Di Patupa di pelataran parkir. Reta Jala Yasmaruhatta Manupahi Bajar Remaja Dohot Naposobulung ta. 2 PA Seksi Ama. Hari Kamis 10 April 2026 di Patupa do Pertangyangan Manang PA tu Seksi Ama ni Huriatta maringanan di Sopo Saroha masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pinaguno matu punguan ama Huria, ama Kantata Gloria, ama Asap Bermasmur dohot sudi ama sian ganup wik asareta madohoti Pertangyangani. Namar hubas liturgis sian ama wik 20 sia, tangyang pangodianon sian ama wik 30. Dohot napapungu pelean ama ima ama sian wik 30 sada 32 dohot 30 lalu. Ada pujian sian ama Huria dohot Pokala Group sian wik 15 dohot wik 36. Naparadihon konsumsi sian wik sada 2 tolu 4 dohot 30 tolu. 4 Rumawi Diakonia Pelayanan Kasih. Sada Paporhat ujian akhir sekolah. Di hari Sabtu 10 April 2026 di Patupa Huriat Tado pertanyaan khusus Paporhaton ujian tuaka yang kota pelajar keras onom SD sia SMP do 12 SMA nalaho madohoti ujian akhir di kelasna masing-masing. Hobartusi pinanggudo matusude siswi kelas onom kelas sia dohot kelas 12 rap dohot natoras laho madohoti pertanyangani. 2 ucapan selamat dan doa. Full timer perhalado dohot sude ruas pasahaton A. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh tu walu halak ruas dohot selamat ulang tahun pardongan Sarepeon tu 16 keluarga. Hatani debataman dok saya dilehom ma tuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi Pesalme 20 ayat 5. B. Tu sude ruas nama sahid saya dilehot tuhat tama gogo dohot hahipason hatani tuhat tama dok saya homa pamalumau ale jahoba asatung malum kuhilala saya homa mangurupiau asatung dapotan
pangurupio nau aihodo puji-pujiokku. Yeremia 17 ayat 14. Songoni matikting di minggu tasadarion, dia katikting naso di jahahon, nuaing tajahama di buku acara digital, naung sahatu grup uya ganup wik. Muladong akan nahurang takas di panuraton odot di pajahau di tiktingon, tapatakas matu parhalado di wik tabi. Manang tu sekretariat ni huriata di jam tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu huat tama pak kebasun ni huriata, jala di pasu-pasu manang parhadalo dohot ruas lau patu pahon akau lau nadinggan di huria bain sangap di goarni tuhata horas. Tabegema ede pujian sian punguan kor ama asap bermasmur.
Marede mahita sian buku ede nomor 227 ayat sada dot seterusnya. Laos dapapungu ma pilihan sada A, sada B, dohot 2. So
Dameni di batana sumurung, sian saluhut naroha, imamang aramoti, ate-ate dohot pikiramun. Amin. Horas madihita, amang dotinang. Hatani debata, barita nauli si hangulu honota, di minggu kuasimu duginiti. Tersurat di surat Parjolo nasinora ni Apostel Petrus bidusada mamukasien ayat 10 tulu sahatro di ayat 10 onom hujah madihita. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu di asini roha natarbuat tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Songondak danak si pangoloi mahamu unang mapayuti utamu be sakap-sakap ni roha uju di haotomuna najulu. Lai mangihuton nabadiai nama johamu dohok mahamu gabi badia dinasa parangemuna. Aina tarsurak do badia mahamu ai nabadia doau. Ido sahak ni hata ni tuhatta. Hurian ni tuhatta amanamin anamin ahina holongan mangihuton liturgi kalender liturgi ni huriata dung sidung minggu pasca uduk masuk kita tu minggu kuasimu doginiti ima guarni minggu tasadarion kuasimu doginiti lapatanna songon poso-poso nai baru tubuh na uasan disusu natama jalan abadia suku-sukuna ahado hadumuan ni pasca haheheon ni Kristusi tu poso-poso nai baru tubuh. Apa hubungan kebangkitan Kristus yang baru kita rayakan, yaitu Paskah di minggu yang lalu, dengan seperti seorang bayi yang baru lahir? Hadunganna ima ala haheheon ni Kristusi kebangkitan Kristus itu mabaik kita ibaru melahirkan kita kembali mabaik kita mengulahi tubuh songon poso-poso gabi diguari mahita natinopanay baru jolmanay baru ala marhite-hite Kristusi nunga ditanggali jolmana buruki manusia lama kita yang dikuasai dosa, manusia lama kita yang diwariskan oleh Adam. Jolmana parjolo nong bada butuh dosai, nunga ditanggali, nunga diburi, nunga diparsilakon, diselang ni Kristusi, jala nunga ditanam, dinamate Kristusi, jala hehe Kristus, mabek kita hehe. Gabi natinopanay baru. Ido bayan gabi dua diguari hita songon poso-poso nay baru tubuh. Aledang holan disi. Songon poso-poso nay baru tubuh uasan disusu natama. Asa magudang jala hipas. Sehat-sehat poso-poso nay baru tubuh. Narumiko sadah do tayo. Air susui ibu. Tunggudang penuaing merek ni susu formula. Jala argana pe adong dora sianna murah sedang saat tuna marga. Alai dang adong dope mengelubi air susu ibu. Tunggudang penuaing susu formula jala denggan do itu dana manang tu poso-poso ale dau dumenggan. Jauh lebih baik air susu murni, air susu ibu ASI yang murni untuk pertumbuhan, untuk kesehatan, untuk kebaikan. Seorang bayi yang baru lahir.
Tunggudang penuaeng akapitamin dia segala macam alai daudo umarga. Jala umuli pakorhoni. Air susu ibu dia kaposo-poso. Asa dia mah ama sikak ni air susu ibu na murni. Air susu yang murni amai na tama. Tu pertumbuhan rohanita songon poso-poso na baru tu wita dalam arti rohani. Hatani dia batado. Ido susu natama. Nama ben hajol matto na baruon. Na songo poso-poso na baru tubuhon. Asalam magudang matoras partot diotai. Supaya pertumbuhan kita terutama kerohanian kita semakin baik. Maka firman Tuhan itu adalah material yang paling utama. Itu sebabnya dikatakan Quasimodo Geniti seperti bayi yang haus akan air susu yang murni. Jala aka amang do tinang songon poso-poso na baru tubuh na uasa di susu natama. Odo patuduhon dirita, dung ditobus Kristusi ta sian namatian, dung hehe Kristusi talu hamatiani. Ido mabek kita gabetin opane baru. Na ikon mangulu di bagasan habadiaon. Itu yang membuat kita menjadi manusia baru, ciptaan baru yang harus hidup dalam kekudusan. Karena apa? Karena yang melahirkan kita kembali adalah Allah. Kita lahir dari atas. Ido di Yesus tu Nikodemus. Kita lahir dari atas. Allah melahirkan kita kembali. Maka kita adalah anak Allah. Dengan demikian amang dan inang karena kita lahir dari atas, lahir dari Allah. Karakter keilahian itu harus ada di dalam diri kita. Ama karakter ni debata. Apalah hakikat Tuhan. Di ayat 10 minak ini dok. Badia mahamu aina badia dok. Itulah hakikat Tuhan. Maha kudus. Ido identitas di debata, jala ido disolukot tuhita. Itu yang disematkan pada kita menjadi identitas baru kita. Kita adalah kudus karena kita adalah anak-anak Allah yang lahir dari Allah sekalipun kita masih tinggal dan hidup di dunia ini. Anak nipat deta sardo orang apa pasti marga siburian. Itu kan? Dan mungkin marga silito ngato. Ini tuh marga siburian di mana? Marga siburian di mana? Alana tubusian debata nabadia ido hita pe badia do jala ikom mangolu di bagasan habadiao jala parangi habadiao nido patudu hok kita na anak ni debata na nabadia hidup dalam kekudusan itulah yang menunjukkan kita bahwa kita adalah anak-anak yang lahir dari Allah yang kudus itu. Mulanya tada do halak batak parangi di adat habatahon itu paduduk kita halak batak itu bana dong istilah dalle margaho marga siburian siap dia siap Badung bah esa di hari martanu marga siburian di Badung kan itu kan siap margaho marga purba siap dia sian purba liunyi di Badung ini narubane kadang do purba liunyi di Badung kan itu batu don habata hotai dari doi di ngolutnya si garupari lumo bima diruhu para dadoni hirasong nima tudusan batu duhok kita anak ni debata jalanong mangula hitubu sia debatana badiai marparangi di bagasan habadiau mahita songot topik ni minggutta di bagasa sadarion marparangi di bagasan parangi nabadia ala nabadia do debata itu hadirionna itu hakikatnya songon natazahan naking diturpo episteli itu ubahit di hasogo debatado akka naung tinubus nai bangsone songo bangso Israel gabe saro bang dohot hala amon nama nobah molok debata gana-gana itu sebabnya kekejian bagi Tuhan kalau umatnya yang telah ditebusnya itu
Kalau anak-anaknya yang telah dilahirkan kembali menjadi anak-anak Allah yang kudus, harus menjadi sama dengan dunia ini. Molo gawe sarobang do hita do portibion, ido dihasogo di bata. Karena kita bukan berasal dari dunia. Kita tidak boleh menjadi serupa dengan dunia. Sekalipun kita masih tinggal dan hidup di dunia ini. Karena kita berasal dari Allah. Ido badi hasogo di bata. Dang boy. Manang isi nama no bamolo ikom mate na debata. Ala akaparange na sarobang doho portibion ido mangarumari mabain mibar habadiau ni debata. Perilaku yang sama seperti dunia ini, itulah yang membuat kekudusan Allah itu menjadi rusak. Sederhana doa kamang do tinang. Lumabi dia ka partohonak kan. Molo au pardita. Dang hulanau nek komar parangi on pardita. Ali dohok donang gelekku. Ai percuma dak no di pardita inna do. Satu panangga pes ikko songo pardita do to. Ai percuma do panangga di pardita oninna do rupane. Bayi masahat do tu sisi pata. Nang pegabi hata gere kan itu. Sekalipun hati candaan. Asal panangga di situ adonin kan. Gawi do panangga iko gawi songon situ. Nang penyan hata gere songon naking. Tapi kan juga seperti itu hidup kita. Dang holan anak ni situai nek kosong situa. Nama kenguluan ha situan. Ale dohok donasa bangi sini bagasna. Istrina suamina akayana konna pe ikon marparangi hasituan. Songondino nak kita. Seperti itulah dengan kita. Kita adalah anak Allah yang Maha Kudus. Maka karakter kita, sifat kita harus menunjukkan hakikat Allah yang telah melahirkan kita itu. Badia. Kudus. Asa tadai tahanak nih debata. Maka status anak-anak Allah itu, status ciptaan baru, status lahir baru itu bukan hanya status. Dan bukan hanya identitas. Tetapi karakter. Sen hadiri tiomma. Diboto portibiok kita na anak ni debata kita. Marhiti-hiti parangin abadia. Dari kesetiaan dan ketaatan dan kekudusan umatlah dalam kitab Imamat tadi, Imamat 20. Maka orang-orang di sekitar Kanaan, naso tumadda debata maboto bahwa Israel itu adalah umat Allah. Dangolo nasida hape manobba molok. Tadado nang adong debata nasida. Tadado akka anak debata nasida. Dangolo nasida sarobang dohot kita. Bukan berarti bermusuhan. Kita boleh hidup berdampingan dan bersama dengan orang-orang di dunia ini. Tetapi kita tidak harus menjadi serupa dengan dunia ini. Tetapi amang dan inang zaman ini kita sudah banyak orang yang sudah kehilangan, yang sudah krisis identitas, bahkan kehilangan identitasnya. Si pata mele do halak batu duhod dirina isaibana. Dan sesudah halak bangga dihadirionna. Apalagi di era sekarang. Di mana hampir banyak orang ingin diakui dan ingin diterima dalam sebuah komunitas. Apalagi di istilah nuang na didokon tren. Mulu di atabata kod badi dokma emena masa digaga ursa ina masa bayi niula asabuhi ba songok kalakan. Asabuhi ba mardongan tuhalakan. Jala di sido hita noang, dang holan remaja na puso noang di si. Sehingga kita takut berbeda. Manang di istilahnya na puso noang, kita takut menunjukkan sikap different vibes. Berbeda. Dari yang biasa-biasa. Berbeda dari kebiasaan lama. Kita takut dengan itu. Kalau menurut dunia sekarang inilah yang tren. Inilah yang musim, inilah yang keren sekarang. Maka orang berusaha mengikuti itu. Ala tredo misalnya nuang pirang,
Asa buyo te mardongo do talakan hupirang bebutonin ne bana. Hape ngasongonanya ning salah sapon abe si pirangun di si. Kan? Artinya dia tidak menjadi dirinya sendiri. Dang na hudok nasalah na pirang, bukan. Ini hanya istilah saja yang saya pakai. Sotungga bitir sing uka makan na pirang itu. Dang na neng tusine kudokon. Tapi karena tren dan keren supaya diterima dan diakui. Ai betul do anggo syarat masuk punguan sada membayar uang pendaftaran. Yang kedua membayar iuran tiap bulan. Itu anggo syarat tertulis. Ali syarat nasu tertulis do gudang. Ahame. Adong do istilah ni remaja nang circle ya. Satu circle atau frekuensi. Dang mulai di remaja. Dia kena itu penengadong naing. Unang mata do ngani, unang pula tugiho ni. Basa. Adang saru badot tita. Jalan dang tariut tonon ni hita. Masa don yang di ngulu tak masa. Contoh dia ke remaja naposo, saya pikir misalnya mulai hempos songok kempok konyan, abu binyane. Cukup untuk kebutuhan dia. Tapi karena sekarang sudah lebih banyak anak-anak misalnya kita katakanlah remaja dan pemuda, nah atau juga perempuan-perempuan pakai iPhone, habis kebutuhan iPhone. Oke lah, untuk kebutuhan konten mungkin supaya videonya lebih bagus ya. Mungkin harus pakai iPhone misalnya, kapar narong namar konten disokkan. Tapi dia juga bukan konten kreator, tapi demi gaya-gayaan dan demi tren. Dan supaya dia bisa diterima dalam circle ini, sebab dalam satu circle ini semua pakai iPhone. Kalau di mana nama handphone Redmi, ujungnya dipak sama natorasna harus beli iPhone mak, harus. Ibu jadi ibu teh mana do nasorong hepeng di bapak nado omak. Dan itu belum kebutuhan dia, tapi dia diakui dan diterima dalam komunitas itu, ya harus beli. Rumah makne, nggak ada angku baru beli itu kan. Pokoknya kalau nggak mama beli, aku nggak di rumah ini lagi nih mana. Rumah nek bau nangi jauh koin nak. Barani doang mau dosong nih, dang mungkin nih. Nanti. Maleng-leng do hati-hati. Tapi itulah kita sedang berada di zaman itu hari ini di era itu amang dan inang. Bahasa pola ikut takas odolonon ni si Petrus. Anggo di pada Nerubina King di buku Tulu Musai, situasi bangsa Israel, karena mereka hidup di antara bangsa-bangsa yang tidak mengenal Tuhan dan pengaruhnya begitu kuat. Ai halak narodu na sida tukanani ngadok ya jolma disi. Songoni donang akka halak na porsiala Kristen di era mula-mula, di zaman mula-mula hidup baik di surat si Petrus. Nasida be mulut aja di ayat sada do ayat 2 teh kamang ngemada. Ayat sada Petrus sada ayat sada. Au surat ni si Petrus apostel ni Yesus Kristus madapoton akka paisolat. Naung terpilit nama serak di Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia dohok Bitania. Hata paisolat berarti pendatang. Halak narodo nasida disi di Galatia, di Pontus, di Kapadokia. Adong do penghuni ni asli, ada penduduk aslinya. Jala akan asutumad dari batadui. Dan bukan hanya sekedar tidak mengenal dan tidak percaya kepada Tuhan, tapi mereka juga benci kepada pengikut-pengikut Kristus. Dihasuguhun nasida do akasiuton Kristus. HP di do si Petrus akapai solat pendatang lapatanna dang sianihamu. Sementara itu anggo pai solat kan perantau. Tapi ini bukan hanya menunjukkan makna geografis. Istilahnya songonon. Kita pekan halak narodo hita, halak pangarato do hita tutano Jawa. Kan itu narosianan do hita sian huta hatu buat tabona pasugita. Ale dang gawe lamar lapatan perpindahan atau urban. Nah jolo di hutang gono yang di kota ngapid de betu kota dang inaning dodol hadison. Tapi ada makna teologi yang lebih dalam. Arti kata paisolat ini pendatang. Paisolat dohamu. Ya memang kita sementara, kita pendatang di dunia ini. Karena memang tanah air kita bukan di dunia ini, tetapi di sorga. Sianido hita. Di sido. Sianido hita jala mula tu sido hita.
Alani pai solat do hita di Portibion. Karena kita sementara di dunia ini pendatang, maka jangan serupa dengan orang-orang dunia ini. Iko tabuat do karakter tanesenani. Ame hidup dalam kekudusan. Unang gabe saroba do akan atada potonon. Mungkin di akka parada to do di akka hasomalan nading do pas padoan alak bataki. Sidapok sulut do naro. Mulu dinggan ba pas me. Ali anggo di hakestenota dan selalu berlakuan. Sila po sulut do naro ala songnot ala sorbut do Portibon bikot do hita sorbut. Nah jiro kan. Ala roa do Portibon ikot do hita gaberwa. Ala songnot do Portibon ikot do hita gaberwa asa di calo ita. Tidak. Dan siap Portibio kita. Napai solat do hita di son. Kita sementara. Kita berasal dari surga. Dari atas, dari Allah. Itu baik dido si Petrus ikon marhabadiaon. Allah nabadia do di batana majuhamu. Karena Allah yang memanggil kita dan mengutus kita ke dunia inilah kudus. Maka kita adalah simbol kehadiran Allah di tengah dunia. Buhini di batano kita di Portibion. Taboto dubuhi kan sorminan di debatado hita di Portibion. Dita dahalak nasutumad da debatama debata marhite hita. Bagaimana orang mengenal Tuhan itu sangat tergantung dengan kita anak-anak Tuhan. Songon huruk naking. Molo bedel do anakku. Beh, songon do HP anak ni padita den. Gabi do dirajumi bedel dak kasih ya biao. Dang marlapata biao. Maka orang juga memandang saya buruk. Karena anak-anak saya itu mencerminkan saya. Songoni anak kita. Sorminan ni debatado hita di Portibion. Ido lapatan ni hata pai solat itu. Maka kita memiliki tanggung jawab yang begitu besar. Alanunga ditubus Kristus hita. Gabi no panay baru. Nalani ikom mangulu di bagasan habadiaon ni nasi Petrus. Buhama bayanota. Asa mangulu jala marparange di bagasan habadiau kita. Songon anak di debata nabadia. Na parjolo sian ayat 10 ama. Ima hohosi hamuma rohamuna. Ima dek 10 dulu. Di bahini hohosi hamuma rohamuna. Di bahasa Indonesia dia persiapkanlah akal budimu. Kamang dotinang hata hohosi anggo di halak jauh di somal doon dipakai istilahon rupani moloning mangula siulaon jolo di hosi mah pinggangna. Moloning mardalani bebana melakukan perjalanan, apalagi perjalanan nado ikut dihohosi donang pinggangna. Moloneng marporang apalagi ikut dihohosi do pinggangna. Asaboha secara harafiah asa unang say piu salawari. Di jamon alisa di piu salawarna, di jamon say piu salawarna. Kagak terganggu do, dang denggabe kualitas di ulau ni. Saya borhak merdelen ya saya piuk salawarna sudi mahalak mamere. Maka kata hohosi ini adalah persiapan yang utuh. Siap siaga. Hobas, hibas. Imah kata hohosi. Disodi dok hohosi hamu marhamuna. Bagaimana kita hati kita ini, akal budi kita ini kita persiapkan. Perlu do hohosar roha. Ai rohaido pamusatan ningulu. Mula di bahasa Indonesia itu akal budi di hata bata roha ini lebih dalam. Odo pamusatan ni sudi ngulu ni jolma. Roha odo. Sian saluhu sia jaga uni jaga hamu maroha rohamuna ido dido buku poda kan. Sian ido mual ni hanguluan karena dari situlah terpancar kehidupan. Mulu uli roha uli do nang pabahenan. Mulu uli roha uli do nang pardopana lani mulorong dusun na pardopano lan namutung narohane piol do gudang dura persoalan nih nanti
Gudang durasi pikiran nih. Biar kamu juga bung muna yang kanan kiri waduh pardo pakanna. Tapi yang jawab kamang. Hera baga do pardo panna. Apu jitu hamma. Berarti dinggad do rohana. Molo bono songon nabora do buhi ate. Dang cerah molo basan waeng dang menyala. Nang penunga dipakai foundation A B C kan. Dipakai skincare A B C rupani. Alai molo rohai dang pas. Tung songo dia argani foundation dia pinakai ni foundation do sila nete. Ayo kan? Ina mai tuan nami. Tung arga hiya pe foundation nang skincare ni. Ale molo so uli do roha dang bersinar foundation ni. Ido bain hohosi hamu marohamu na. Ala boy do roha tom mibar. Boy do roha tom peut. Boy do roha tom mau tawat. Bisa. Hati kita ini bisa cacat. Akal budi kita juga bisa tercemar. Bisa dipengaruhi oleh hal-hal yang jahat dan hal-hal yang buruk. Sementara akal budi inilah pusat dari seluruh gerak hidup kita. Kalau akal pikiran kita baik, dipenuhi oleh yang baik, maka perbuatan kita, kelakuan kita, kata-kata kita akan baik. Itu. Mulu dinggar dorohata, dinggar manang pabahenata. Dang boy di gabusi. Atar songon tumbler nyak kena todi. Tumbler do warna tadi. Tempat ni minumi tadi. Tumbler do kan. Mulatar orang-orang otik pe paduan nami mak lumba mati. Molo kopi do di bagasa tumbleri kan kopi do nakal luar sini. Songoni maroha. Molo nadinggat do di bagasa roha. Nadinggat do haruar sian dirito. Alani molo didok hohosi hamu marohamuna. Asa unang peut. Asa unang mau taot. Supaya tidak tercemar dan tidak terpengaruh dari hal-hal luar yang buruk. Karena kita masih hidup di tengah-tengah dunia ini. Banyak pengaruh-pengaruh yang jahat. Apalagi era media sosial sekarang, Amang dan Inang. Tiap hari, ganutiki, disajikan berita-berita, informasi-informasi yang belum tentu kebenarannya. Yang kita terima dan kita konsumsi informasi yang belum tentu kebenarannya. Bisa jadi berita hoax. Dan lain sebagainya. Dan ini sangat mempengaruhi terutama generasi-generasi muda. Di satu sisi ini sangat menolong kita. Tapi di sisi lain kita harus berhati-hati. Dicekoki dono yang sudah ngulut tahun. Marhiti-hiti sudi. Karena semua ada di sini. Kejahatan online, judi online. Perselingkuhan online. Sini do sudi. Mulana kasihanod do. Di chatting jo. Messenger kan. Shalom. Itu tunggu hati pertama. Kan? Itu tunggu hati pertama do. Shalom itu inna musema. Mulai berlanjut pak kata non. Dari messenger. Mulai ganti nomor WA. Udah makan belum? Betul. HP yang inatana saya di WA songoni. Ngamangak kamu itu inna kan? Ro itu anon, daung dope itu di dia mahita mangan, inna kan? HP dahulunya, saya ada di Jakarta, saya ada di Bandung, dahulu kan? Atta dikirim mah putus si pangan ono udah makan yang banyak ya di inna rupani. Bulu. Sian tukaran nomor WA, naik mah tukaran foto. Itu kan? Margati foto matong. Doh foto profil PDW yang nggak margati. Berlanjut mah terus. Itu badi hohosi hamu marohamu. Nah ala roha itu papusatan ningulu perlu dipersiapkan. Perlu dihohosi. Apa ikat pinggangnya? Apa hohosnya? Hatani deh. Debata ido si Paulus di Efesus 5 do Efesus onomi. Itulah berikat pinggangkan kebenaran. Ikut dihohosi hatani di batado rohato. Asa unang peut, asa unang talus. Supaya terkendali. Asa hot. Di bagasan hasitongan. Supaya tetap dalam kebenaran dan kekudusan. Harus
dipersiapkan. Firman Tuhan itulah ikat pinggangnya. Imana mangguhi rohaton. Molodung dohata ni debata mangguhi rohata. Ima hohosni rohatai sadok akkanauli nama. Nang perongom akkana jahati, rongom akkana sodenggani. Dijolo ni matata, dilabungta, lumobi madi hempotaon. Tapi kalau hati sudah dipenuhi oleh firman Tuhan, akal budi sudah dipersiapkan dengan firman Tuhan, itulah senjata kita yang melawan. Itulah kekuatan kita. Idola patan nihata hohosihamu marohamuna. Asadang terbaik kita marparangi nabadia mangulu di bagasan habadiaun. Songon nahina lomohon di debata. Molo sota hohosi dorohataun dohotata ni debata. Ido bae molo didok di minggu kuasi modogo initi. Songo poso-poso naik baru tubuh. Uasa di susu natama, maka air susu yang murni dan rohani itu adalah firman Tuhan. Dan kita harus haus tetap supaya kita bertumbuh. Dan itu menjadi ikat pinggang yang menopang kita agar hati kita teguh, akal budi kita kokoh, tidak mudah terpengaruh dan tidak akan terpengaruh oleh pengaruh-pengaruh dunia dan zaman yang begitu jahat ini. Na paduahon akamang dotinang song dia babae nota asa mangulu hita di bagasan habadiaon. Dia sapulto lube. Torang ma rohamuna. Sadok makirim mahamudi asi ni rohani dia bata. Torang ma rohamuna jala marpakirimun di asi ni rohani dia bata. Hata torang di son di bahasa Indonesia di do waspada. Buido talapati berjaga-jaga. Ramot, jamot, hati-hati. Basa boleh ikut didok si Petrus, ikut torang roha, ikut waspada. Mulu tauduti musim majasa tu biduna mangiut didok si Petrus dosono di atas Indonesia. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Sebab lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Ala si bulisi doak alotai songo babiat be. Nana yang memulgak jolma. Karena itu perlu sadar betul, perlu waspada. Ikut torang doroha. Molo didok disotorong roha, ternyata hati kita ini juga bisa gelap. Boy do pojok roha atau boy do pojok pikiran tahun. Karena apa? Banyak hal dalam hidup ini yang membuat hati kita sesak, pikiran kita penat dan kacau. Saya boy do persoalan ekonomi. Dan saya dupi persoalan di gereja ngaruh musik. Anak-anak bikin masalah. Dan holan anak-anak bikin masalah. Romusi barita syakuta. Marsahik bapak inna. Tak berpikiran. HP gudang kebutuhan. Bodoh pojok pikiran. Akhirnya dalam suasana situasi pikiran yang penat ini. Bodoh gabe kompromi. HP diulah nama. Tidak persoalan lagi itu benar atau tidak. Kudus atau tidak, berkenan tidak kepada Tuhan, itu tidak persoalan lagi. Yang penting apa yang saya inginkan ini tercapai. Songon cerita udah kepotong ya ibu kamu deh. Ya do promosi jabatan di promosi Tulu Halak di Sada Parkarejuan. Jalan kusian segi kualifikasi bu itu nyanda dulu. Dan apa lah ragu. Ada diwawancarai mana berjulu. Jalan wawancara apa sederhana aja do. Jauh mana berjulu. Suku-suku ni direktoron saya do. Saya do 5 inna. Longang gimana? Waduh suku-suku direktoron naruh kan. 10 bapak inna. Keluar roh inna rupanya. Keluar na perjulun. Song ni nang padua hon. Song ni tong suku-sukun. Sedia 5 inna.
Sia inna amaton. Beh, jago do HP bau na direct turun. Budu 5 gabi. Sia. Api hidup budu to nyon narohana. Ala ni pistarna. Ali suku mana batuluhon. Sadia malima tabbalima. Sa guru di bapai do inna. Mulai dok bapai 100 tabain. Mulai dok bapai 10 tabain ne bana. Imana masuk, imana naik jabatan na. Itu na kompromi. Ale bahasa song ni, alus ni bana. Satu karena keinginan menjadi bos. Nah kedua kan, Allah do Allah keinginan ni keluarga. Song ni maliling na hukariju di sila sunat du jabatan muna kan. Ayang gua kana sitongod dak kamang do tinang mol do naik jabatan nyon. Orang yang hidup dalam kebenaran akan susah dipromosikan dunia ini. Tapi bukan tidak mungkin Tuhan mengangkat dia. Nah, alani situasi song ini gudang mahala gabi kompromi. Molo di Rom 12 ayat 2 di dok gabi sarobang dohot portibion. Buido song ini hita. Boy karena tekanan. Karena tekanan dan karena kondisi hidup. Song ini do halak Kristen di Pontus Galatia Kapadokia do Asia do Bitinia. Mereka juga bisa menjadi berubah. Yang tadinya mereka adalah anak-anak Allah hidup benar dan kudus, tapi karena tekanan dari orang-orang yang tidak mengenal Allah. Mereka dianiaya, disiksa, dibully. Bah daripada dang sonang iba tu magu manihutok kalaki. Oleh tu song. Demi kenyamanan, karena memang itu kebutuhan salah satu manusia. Selain rasa aman juga butuh diakui, butuh diterima. Song nak naking di awal. Maka untuk diakui dan diterima ini, orang pun mau melakukan apa saja. Apalagi mahalak na haus validasi. Mulu dihalak bata ko dilo akan nasi pangkaron. Asa di doko tayo song non, asa di doko tayo song non. Abi dulay ba na? Demi itu tadi validasi. Imatan tangat tak kamang lo tinang. Nah, alani di dok torang marohamuna. Waspada. Saya harus katakan ini Amang dan Ninang. Sebagai anak-anak Tuhan yang hidup dalam kekudusan, lebih baik kita berjalan sendiri di jalan yang sunyi tetapi benar, daripada berjalan dalam keramaian tetapi kesesatan. Tumagot dosa halak kita di son, alai di bagasan hasit tongan, daripada saya disok kita HP akah naramun rumar naso di halomohod di batado di son. Zaman ini sedang memaksa kita ke sini. Terutama media-media sosial ini. Bukankah seperti itu? Di satu sisi bodoh media sosial on tapake marguna tu dirita, tunguluta, alilas bodoh mabay mago kita. Tabereng manual. Nah dia bado, unang pola tersinggung kamu kamang do tinang akka konten kreator itu. Kadang sekarang ada orang asal posting. Narwani halakape di posting asal magudang manoton, asal magudang viewers na. Apapun diposting. Yang tidak benar, yang tidak baik, yang tidak layak diposting. Nama TNI halakape diposting, bukan tanda keibahan, tapi untuk mencari keuntungan. Apalagi mamulo mati berdarah-darah kan. Ima. Jala bodoh berengot tadi zone. Itu saya katakan tadi, demi diterima dan pengakuan diri. Istilah algoritma sekarang ya banyaklah viewersnya, banyaklah yang menonton. Udang mah komentar. Boy magabi FYP. Torang maruhang. Mengadupi sa luhu nai. Masih patu pota. Miam makirim madi asini rohani di bata. Anggusian hadir ya todo akamang do tinang dang terbaik kita mengadupi.
asini rohani debata mata pangasahon. Karena hati kita ini seperti saya katakan tadi, akal pikiran kita ini juga bisa kacau. Karena banyaknya beban pikiran, beban hidup yang teramat berat bisa membuat pikiran kita ini penat. Bahkan salah mengambil keputusan dan salah mengambil tindakan. Maka ada orang yang bunuh diri. Torang marohamuna. Dengan tetap berharap kepada kasih karunia Allah. Ido nama notong. Zaman boleh berubah tetapi kasih karunia Allah tetap selama-lamanya. Maka disitulah kita berdiri. Bitonga-tongan ni zaman onda ubah-ubah. Alai anghot do anggo asini rohani debata. Ima disima hita jongjong. Jale ima totong tahirim. Asa terbaik kita. Torang rohatai mangadu bisa luna. Olo do alani pojok ni pikiran ni amatai ipas tapo ni natai. Olo do alani pojok ni pikiran ni natai ipas tapo danagi. Manang disongkak kon. Saya mangido hebeng do beona saya foto hodo. No makne kan. Ujung nama biar mageleng ne. Dia bertumbuh menjadi anak yang takut. Mabiar may bana pabuhon na di rohana itu makna. Ala boha. Ala saya terekam do di murina. Tiki mangalua di bana to makna mangido si pangidon isonggak kono makne. Jumna sak tuna belga pi mabiar ibana mangido. Mabiar ibana makkatahon na di rohana. Maka ala ngaparenting dohamu dari kami siak kainangkan. Sekacau-kacaunya pikiran, sebanyak-banyaknya beban kehidupan kita. Bersikap kepada anak apalagi yang masih remaja dan kecil itu. Berhati-hati dan bijaksanalah. Walau doalani songgak-songgak tai. Paju jutu ita manonggaki. Dang nauduk gabi salah ita muruk. Alele paju jutu ita manonggaki bana kan. Dang ikut si songgak kian alele gabi songgakon. Karena kita tidak bisa mengendalikan pikiran kita ini. Aladang torang rohatai. Sung nama biar may bana. Adong pe masalah nadang lebih bana cerita tuamu. Tu dia mana cerita? Tidak cerita, dipendam. Nah dipendami ujungnya gabi putus asa, bunuh diri. Dang hola bunuh diri. Aladang adong be inganan na cerita makatai ujungnya mengambil tempat lain dan cara lain. Mar narkoba do akadong-adongan. Alana dongan-dongan ni do lo manangi ho di mana? Anggo di rohan anggo bapakku do omakku dang lo lebih manangi ho naon deban. Ini perlu kita pelajari. Nah parpudima akamang do tinang setur pokon bagaimana kita hidup dalam kekudusan. Dia esa pelopatima didok songon dak danak si pangoloi mahamu. Unang mapayuti utamu be sakap-sakap ni roha uju di hautomuna najulu. Seperti anak-anak yang taat. Dan tersinggung kita kan didok songon dak danak kan. Bahna si botang paldita do ngamai tua winna kan. Dang soal ukuran badan manang usia nah watai di son. Didok hatan itu hatta. Dana menunjukkan ketulusan dan ketaatan. Dak kuboto las doro hamuna semulo semangalo geleng muna. Daong kan? Dang las rohatta. Alitabadu umurta molo uduk jala berjuak kaya nakote di podatta. Alani molo diro uduk mahamu songon akka anak ni dia bata. Kita adalah anak Tuhan. Mula anak ni dia bata do kita uduk mahita tuamai. Kita harus taat kepada Bapa. Unang beta ihuton akka pangalaho parangin narubi ditiki uju harto otta lope. Inasi Petrus. Molo oto didok dang nagay binasodong pendidikan na. Molo oto didok dang nagay binasodong sikolana. Alihata hauto on patuduhon ngolu tiki solitad dadope Kristusi. Kebodohan menunjukkan hidup yang belum mengenal Kristus. Hidup yang belum ditebus oleh Kristus. Allah yang gonwaeng. Nungga dijauh behamu. Kristus telah memanggil kita, memilih kita menjadi anak-anaknya dan kita percaya. Maka yang lama itu harus berlalu. Kan itu kan di 2 Korintus 5:10 pitui. Siapa yang ada di dalam Kristus ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu sesungguhnya yang baru sudah datang. Dang di hautoni behita, dang di naujui behita, dang di akan narubi behita. Unang taoloi be hisap pisak ni pangalaho naso dinggani. Kamang do tinang di pangujung ini jamiton ala tongodo marhadumuanon tu pasca
ala minggu pasca dope saat tu minggu rogat yang dong adorang so Pentakosta jala mulai do penaking kuasi mudo gini ti ala memang naung tinubus di Kristus ido hita naung hedo Kristus yan hamatian gabe ibaru mahita nung asal puaka narubi adong masih ada suku-sukun tu hita songonon molona tutudo hehe Kristus jalanung nga rumar kosong tanomani buasa dope sai mian akka pangalaho narubi idi hita kalau kubur sudah kosong kalau Yesus telah mengalahkan kematian mengapa hidup kita masih dipenuhi hal-hal yang bisa mematikan Amin. Gijang ni roha, late ni roha, hosom ni roha. Dot akkana roha sudi, base saya miyad dopi di bagasar roha. Molo nunga di taluo Kristus hamatiani, rumartano mani, basa dopi ama biar hita. Mengapa kita masih takut? Mengapa kita masih berputus asa dan gelisah? Alanido hehe Kristus. Jala alanido didapat to di bana akka sisian nai. Do akka buru-burui. Kan didapat to di bana do. Dang disinakot Tuhan Yesus, dang disihi Tuhan Yesus ternakot tu Banu Gijang 40 hari dia bersama-sama dengan murid. Dia yang datang menemui murid-murid. Adong najupang di Emmaus, kan itu kan? Adong najupang di Sada Inganan. Kaburu-buru jupang di Tanomani. Untuk apa? Mengapa Kristus datang menemui mereka? Bahkan selama 40 hari. Ingin memulihkan hati yang takut. Mabiar do sisiani dung tartakut Yesus jala di parsilakon. Mereka hidup dalam ketakutan, kegelisahan dan keputusasaan. Alai rodo tu hati mada poto si Petrus. Sekalipun Petrus menyangkal Yesus. Tidak poto Tuhan itu si Petrus ado tahido. Petrus holong doroham tuau. Tulu hali di persuada si Petrus Yesus tulu hali di suku Yesus ibana. Ingin memulihkan hati Petrus. Dan di suku Yesus tu si Petrus bahasa suada honom mawanggi. Dan idokokan bahasa song ni bahinom mutuau. Tidak itu. Sebelum Yesus bangkit, mungkin kita memiliki masalah. Memiliki kepahitan dan ketakutan. Tapi Kristus juga datang menemui kita seperti Kristus yang menemui Petrus. Ingin memulihkan hati kita. Dan ditulak Yesus si Petrus si. Ala di pamalum dorohana. Idok badidok holong doroham tuau. Uduk nata didok. Parmahani ma anak ni biruku. Yesus mempercayakan kegembalaan kepada Petrus. Untuk melanjutkan tugas kerasulan dan dijual. Kita boleh gagal. Kita juga mungkin memiliki kegagalan di masa lalu. Bukan hanya tentang diri kita, tetapi juga tentang hubungan kita dengan Tuhan. Tetapi Tuhan tidak menolak kita. Dia datang memulihkan hati kita. Maka amang dan inang, kalau kubur telah kosong, kalau Kristus telah mengosongkan kubur itu, sesungguhnya bukan hanya kuburan itu yang kosong, tetapi hati kita juga ikut dikosongkan. Dikosongkan dari hal-hal yang buruk, yang jahat, yang tidak berkenan kepada Tuhan, supaya diisi dengan hati yang baru, yaitu Roh Kudus. Dang holat tanomani rumar dorohaton. Kosong, diambil hal-hal yang buruk itu supaya diisi dengan hal yang baru. Dan Kristus berkenan diam di sini. Asa imang guhi rohatta, menguluhon sadok perdalanan ninguluta, supaya hidup kita berkenan, apalagi hidup kudus seturut dengan standar Tuhan, karena Allah kita itu adalah kudus. Sekali lagi amang dan inang, bukan hanya kubur yang kosong, tapi hatimu juga sudah dikosongkan dari hal-hal yang lama, dari kebiasaan yang lama, dan diberikan hati yang baru, yaitu Roh Kudus menguasai hati kita, supaya hidup kita berkenan kepada Tuhan. Amin. Martang yang mahita.
Jahoba di bata amanami mau lihat yang di holong ni roham. Nah saya totong takas wilalahami Tuhan. Dilehokodo hatam ditatap podo rohanami. Nabui mibar jala piut hinorhoni akka namasa di portibion. Alai dilehokodo hatam asahu parhaho sami makohosi rohanami asa unang talus unang piut alai hot mian hobar tulomo ni roham dang holat tanomanina gabi rumar ala dohot dorohanami asa dipatopaho hai baruon tod dimimian di bagasar rohanami asa salpu akan narubii gabi natino panay baru mahami mangulu di bagasan habadiaon ala nabadia dohona maju jalan nama milit kami atau ngali Tuhan nama nami asima roham di hagaleon nami di hajol maun nami naguk kahuranganon sai urupi mahami asa totong mamarangihon parangin nabadia asa unang gabe tarurak guarmu nang habadiamu gabe mibar alani parangin nami alenaing mata daun ni portibion nabadia doho jala anak ni nabadia dohami marhide-hide parangin nami nabadia pasu-pasu masudi akar wasmon amanami nanami kana toras nang akan aposo remaja sikola minggu di ganup rumah tangga nasida setotong usehon dame holong nang lasni roa asasamia sudi ruasmon di ganup rumah tangga nasida mardame-dame nangguk akaparu kiloni si patarongom hamauloni alai marhiti-hiti dame na sumurung nang haholongan lungubi masih urupan masih tukulan masih atusan aka ama dohot ina natoras do aka dana siani Tuhan huiri pamima gabi rumah tangga natar pasu-pasu mabaor ma pasu-pasu mi tu ganup rumah tangga nami be mulumiak kami di bagasan dame dohot holong neroham sai parbisuhi jala perguguyak kanatoras manugu-nugu mangajari sudi akanakonna sai paingot tami songon akanatoras mangulahot tohonan nami mangajarhon hatam dohot mamudahul lomoni roham puda nadinggan sian hatam itu akayanakon nami sudut no poso alai saya totong pergugui hami mangulan nasa ulon nami siganupari jala paso-paso Tuhan na niulan yakar ni ruasmon ulaon na maragami seho mamangalehon parbuina dinggan dinasida sai lehon hamalumon nang hai pason dia karwasmu na di bagasa parsahiton di sitaunon nasida di hacit ni pakilalan hinoroni parsahitoni tukma Tuhan asini roham mangalehon gugu dungubi pos ni roha asa manotong makirim tuho paso-paso sudi akadalan ni pangubation pos rohanami Tuhan sikok bahenom mulam hisar pamatangnya karuas mulai di bagasa parsahiton urupi akka nagale apuli Tuhan akka namarsak roha asalam madad dan nasida di holong ni roham jala asa kas dia uhon sehodo totong madongane hamis saluhu na disudi akka paru kilon nami gariada tahai urupan mulu hami makamonakon akka namasa di ngulu namion paso-paso nang akya anakom mula di bagasan parsikolan patuduhon akka parkarejuan diakka nama ngeluli parkarejuan lumubi matuhan diakka anak dohot buru ni huriami naung toras di umur nasida na masih hol di sirokak ni todina pos rohanami paju pakonom mulu nasida dohot anak dohot burumi na porsea jalan nasatia tuho ali Tuhan nama nami paso-paso nang rumah tangga keluarga nasai terhirim jala tarpaima dihagabion dipinopar anak dohot boru sai tongos mai marhite-hite nama masu-masu ho di bortian ni akaina nang hai pason ni akama paso-paso nang huriamon asa totong Tuhan margugu hami aka parhala do ruasmu patu pahon aka ulaon nang aka program lahopa hebakon pauliuliun huriam asa gabi halomuon ni roham madungdung akka nagale
asa marhiti-hiti pakko basiun ni huriami las rohani sudi ruasmu makilala nang di holong ne roham tong sahat di homa Tuhan ngulu nami daging doktor di nami borhati mahamisian bagas joromon manguduti akka ulau nami di bagasan pos ni roha dame dohot las ni roha marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami sobaho kami tangiang ele nami tuho asima roham amin. Tapasa mapilita mari di mahita.
Tuhatta martang yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuan ni saluhut silehol leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Paso-paso may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasahor honma damena tutodim.